Wakati mshashi watukufu risa rindjia ho mdjini Bangwa, watukufu wandzani wahe daula Tropic FM. Munda ula mndro ikao rimonisani dakika 2, uhusa uitevie, ngausihao ho mdjini. Yapvo ika wadjibu tsena, ili rimwambieni hukaya, yapvo haini msaada, haini bombeo la huomba dua, Mnyezi Mngu ya shifau ye midji inu, omdji wa Bangwa, na Iombwa, nana humonisani hukaya, dakika ntsashi ramonisani, munda ula mndro, ikao uhisa, wohenda udanganya wo mdji wa Bangwa, ama ngarombao dua, risihe riwadjuwe hali, zinde ze famiyi zahatru, ngaromba Mnyezi Mngu, ze rehma za Mnyezi Mngu, ziwaswili emidji yontsi pia, hususwa Bangwa. Tropic FM karida husiha hazina yi, ngaromba Mnyezi Mngu. Na pvo kapvatsi kura, kapvatsi mdji ulo na mwenje. Tsimwambiani uka muda mshashi pvanu watukufu wandzani, e portable zahangu zo mbili, ngazidjo uzimiha. Ngazidjo uzimiha pvo eka kamdjani wona sha, ngasi ho mdjini Bangwa, hautsaha ridjuwe. Est-ce que raha kapvatsi évacuation, est-ce que e madji yafanya ndrongoo hindri ni? Sha ngariomba Mnyezi Mngu, ike ye kheri ivumie harumwa she isiwa sha Komori, ike ye kheri ivumie harumwa she isiwa sha Bangwa, no mdji mtukufu wa Bangwa ne midji yontsi pia. Ngammonao ndaila wakati omro uko hufanya ze hali ndziro harumwa omdji wa Bangwa la Hambu. Yapvo ika wadjibu Tropic FM rimoniseni ukaya dua naziomba, hauka e amani nde ze dua, wo nde mwinyi hurishifa, wo nde mwinyi huronesa kheri, Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim, haukaya kapvatsi hama ndaye. Wakazi washelewa namnadje, wakazi wadjo ushelewa kheri, insha Allahu Taala. Sa ika wadjibu ripvire omdjini hatru Bangwa Sururu, rimoniseni ukaya amani ika Mngu apvendze, amani sha wo wandru ikao waka ngwaenshiho mdjini pvanu, eke mndru wo ihakazana, wo uyenshi ha udziro, hauka wo uyenshi ha khaufu na twamaya. Apvo ika wadjibu watru rifanye mna wakati ripvire. Na wanu wanama ndo wanibaliya pvanu. Ikao wanu wanama walo na beni. E beni inu ngamdjo towa e numéro yahe beni inu, haini wandzo mtsanga, wandzo ya livrer wamba hindru, ili mdjuwe ukaya unu msaada wasaidie Tropic FM. E numéro yahe ele beni linu hindri. Le numéro 480 BX. Le numéro de téléphone, 323 17 68. Ewa, 345 32 18. Yapvo wandru wandru ikao wanibaliya ili nifanye ze reportage za homro ukao ngasi homdjini mtukufu wa Bangwa. Ngari amini uka amani ngedjo uhala dara eka Mngu apvendze, ye kheri ne salama nga idjao, insha Allahu Taala. Randisa rangu pvo dju, ili rimoniseni wakazi ukaya ngwaenshiho amani, sha ndo hueshelezana, ike wandru wake ma alerte. E daula ike ma alerte, hauka mwono ze rafali zila, ili wadjuliziwa, sha rikahandza djeni mwambieni ukaya, omdji ngo pvanu, ngo tranquille, eka Mngu apvendze, kapvatsi za dévier, ama nde hawa, uyo, sha upande wahe omdjulizane mawasiliano, ika wadjibu rimoniseni, haukaya, ngarionao sondzo la wanadamu, karitsudjuwa wala wanadamu zadjiri ndri, omro uhisa uklate, na wakati ndaunu wo ngarendao na humonisani, ngayo, hangayo, haukaya, ko zidjo hudja, zidjo huka sirini, ko zidjo hutsatsaya, zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazipepeao. Asi hazi hauhusishiwa ri hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, ula mro uhisa udévier. Ngaridjihundrao hunu omdjini Bangwa. Bangwa, ikao unu mdji mashuhur, mashujaa, haini wako udja, wo uhima, wa wana, waonesa uka e kudrati lillahi, haini wakati ikao eka e Tropic FM iwaswili, yapvo lazima pvwake action ikao ngamdjo uona. Ngarendo rawaswili ula mro, e mahala ikao ndo wa dévier, homdjini Bangwa harumwa e Hambu watukufu wandzani. Na mpartage émission, yapvo wakazi ngwadjihundrao, ani na utseha. Wakazi ngwadjihundrao na huonesa, e ngadjo ko enshi daba, e nda babi, eke portable yangu izimiha. Yapvo mro uhisa. Omro wahe portable uzimiha, yapvo kapvatsi kura, kapvatsi mbaba hanu pvalo mwenje. Na sisi, ngari aminiu ukaya, ani, omdji wa Bangwa wahimi, wa aminiu, wo udzima wahe Mwenyezi Mungu. Sha lazimu rimoneseni ukaya, inde hali ndziro, ikao ngo vumiyao, osoni mwa omdji mtukufu wa Bangwa. Ngamwonao watukufu wandzani. Pvanu ndo pvohari no mdji. Unu, eka tsamba ndo pvohari, unu ani, ndo pvo centre-ville, uhisa, omro udévié kiasi sha utosha, omro ufanya hazi kiasi sha utosha, mwanadamu ngudengo, mwanadamu nguoneso ukaya, he lillahi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ngudjo ribushuria kheri na salama. Ndapvo la pvapvo, ndapvo, ho nyuma pvanu nahima. Ho nyuma pvanu nahima, kapvatsi. Yapvo pare haunguha. Ho nyuma pvanu nahima. Apvo pare haunguha. Wakati tsawanu, wadjuma utawasali na Mwenyezi Mungu, pare haunguha. Sha ze dua. Yapvo upande wa mbani, iyo nde mahala pvalalo mdji. Upande wa mbani, iyo ndiyo pvalo yo mdji. Iyo ndiyo pvalo yo mdji. Ikao, ngamfanyo appel haraka. Ye daula, COSEP, haina mndru ikao ngena msaada wa utapiliya hunu mdjini Bangwa, hauka ngamwonao ye hawa heli ikao ndo iliyo, osoni mwa owakazi wadungao e matangazo ya ile daula Tropic FM, la station du soleil. Kapvatsi ndrongoo zindji. Assalamu alaikum. Mwananyasi ngawe harumwa ze micro za Tropic FM. Le dzina? Jamal Asman. Jamal Asman, mdjini Bangwa. Omro unu wandisa sanga? Ngahudjuwa sha utsandisa randzi. Antswa shele yalo. Hawandisa randzi harumwa mbo seila 5 heures. 5 heures za tasi? Ah, za djana. Za djana. Ehe, ega, ngamwishi namnadje hawa? Ah, hawa ngi ilala, kamdjalala? Ah, karidjalala, toujours ngasi harumwa utsohima. Ritsohima ngasi djumwa utsoangalia na uvirilia. Ye namna ya ladhimu. Ani ridjwa hujere wo mro heli usihao. Hauka nguo mdziro swafi. Ehe, owakazi tangwa ishopo dambwani ula. Wakazi tangwa ishopo dambwani ula. Wandru mahala wapviri. Ah, kapvatsi namna ya ushinda waheyo hatru hunu. Ah? Kapvatsi namna ya ushinda waheyo hatru hunu. Wakati mdziro wa kufanzani. Assalamu alaikum. Ehe, mshele wa hana hawadje? Ozo hamba. Ozo hamba saziru. Ika pvala djiri nini. Kutoka idaraja sawa swili. Hodji mlifa ila jalala hamdu. وبشر الصابرين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله. Hodji mlifa ila bafula hamdu. Naam. Narisanganyie. Ridjeye tarehi ya howase. Hawomba dua le babu. Ba idaraja sawa swili pvanu, sazishila wo wizani. Naridjeye hodji mlifa le babu. Rombeze dua. Ridjene tauba. Ridjene tauba, hosoni mwa Mwenyezi Mungu, ba zingati. Ndrongoo dja zinu, ngamina maha 52, ngaparo ne tarehi. La ilaha illallah. Ne tarehi yinu, ye bidiyo ike mandzishi hosoni mwa wanadamu. Ike mandzishi hosoni mwa tarehi wa ho wadjau. Ba ngapvo zadjiri, harumwa le bavu la hambu. Ebe nge tsidjomba Mungu kale bavu la hambu, hodji mlifu, wandru mlo tadju la hambu, naam, atege osu msangani hambu, naam, risangani nga sino bambao, naam, warombea, wesa kudua, wadjumanishe sasa wadjau, cha awa, awa, Mungu la dua. Hala, hasa. Marahaba mendji wakazi watukufu, ikao ngamdungao ye matangazo. E mwananyasi ikao, haonesa uka dua, haukaya. Inu tsi miracle hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Sha ngamwonao, e daraja rasa rawaswili, ukaya wo mdji unguha. Wo mdji wa Bangwa unguha ha madji. Unguha ha madji. Yapvo ndo utosa nimwambieni ukaya. Muda mshashi pvale portable yangu ini ngedjo uzimia, kapvatsi kura. Pvanu haina ndrongoo ziliu, harumwa le djera, kapvatsi mwenje. Yapvo, zinu mba za minute, ndjo mmikani, sha kapvatsi kura. Ne Tropic FM simwambiani ukaya, kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo utsatsaya, sodjo ka dhahiri, ze micro za Tropic FM, ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Kwezi watukufu wandzani, owatoto ngwatsabuhao, ntsi upvendza, ntsi upvendza, amma ngwaonesao, ewafanye, ewarudi yenda, ifo wake harumwa tsabuho, waombe Mungu, ike wandru walo, wa usoni hwe, zini mwa mdji, nguya wavukishe. Ye COSEP, owalo ntsini mwa mdji, ze nyumba zihisa, zimenyeha complètement. E COSEP. E COSEP yahatru. E ngwao ndahu. Hauka pvanu apvaha ini ngandzo vedette. Ngandzo usubuti. Ya Latwif. Ya Latwif. Ngari mbushiliyaoni wakati wa kheri na salama na amani. Yapvo wakazi wa enshi we namna inu. Bangwa unu mdji wa kiridjali na wo ngo aminiu ukaya haini za haja za ngwapvo Mwenyezi Mungu dju. Omdji wa Bangwa ngo aminiu. Sha ndo huomba ze dua wakati wa saya. Eka kamtsuriona, yapvo mwenje uzimia. Eka kamtsuriona, yapvo portable izimia. Kamina portable mbili, kapvatsi mwenje, ledjera, kapvatsi, abadan, yapvo inu bahati rahundra, emba mikao, ndo rumiao, wa ilalika, wakati wa saya.